Che c***o è questo? È il ketchup, dai, quindi... KETCHAP! Questa sera scelgo la pizza a lui Questa sera scelgo la pizza a lei Questa sera scelgo la pizza a lui Questa sera scelgo la pizza a lui Questa sera scelgo la pizza a lei A few moments later Questa è quella di tu! Buonissima, la volevo stavolta a prendere Che tocco, vecchia, cado fuoco Salsiccia Mancetta E cipolla e il formaggio Uno, due Italiano Solo il formaggio Non so, non so Non so Non so Non so Non so Formaggio e mozzarella E io ho detto sì E la salsa piccante Io ho detto che non volevo il formaggio E le olive Basta raga, io mangio Ti vuole una fetta Ciao